Salut! Bienvenue dans une nouvelle aventure, mini-aventure. Je suis venu passer la nuit à mon petit camp Bushcraft, que ça fait au moins 1 an là, que je suis venu. Je suis content, il est encore intact. Et puis, il est solide, là. Je me suis assis dessus, ça va être correct. J'ai mon rond à feu qui est là. La seule affaire, c'est qu'il pleut. Puis, j'ai un paquet de trous sur ma toile, fait que je vais réparer ça tout de suite. J'ai toujours du duct tape, couverture de survie, allume-feu. Cette toile-là est noire, j'en ai du noir, on va mettre du noir. Bon, j'ai patché les plus gros. Dans le fond, je n'étais pas parti pantoute. Ma prochaine sortie, je voulais la faire sur l'eau, à pêcher. La météo, on a décidé autrement. Puis, ça fait un petit bout de temps que je veux revenir voir qu'est-ce que mon petit camp ici a l'air. Il est assez perdu, là. Je suis pas dans le bois, là. Je suis pas inquiet de me l'avoir fait détruire. Mais ça faisait quand même longtemps que j'étais venu. Il a passé l'hiver. Parce qu'ici, c'est pas accessible l'hiver, là. C'est des pistes de motoneige. Bon, là, je suis mieux de sécuriser un petit peu de bois sec pour mon feu parce que il y a des trêves de pluie, mais là, il pleut. Bon, en marchant dans les herbes qui sont déjà assez fournies, ben, je me suis tout mouillé. Fait que je vais partir mon feu. J'ai du bois sec là, pour le partir. Puis ce gros bout des râpes de Pennsylvanie là, il est sec. En tout cas, je pense là. Puis il devrait me suffire là, jusqu'à demain. Au travail. Commencer par débrancher mon petit bois sec. J'ai une chouette qui va m'accompagner, ça c'est cool. Bon, pour partir le feu, j'ai ça ici qui est du magnésium que je vais gratter, que je vais déposer là-dedans. J'ai de l'écorce de bouleau, puis j'ai préparé mon petit bois. Et voilà. On va mettre ça en dessous de mes petites branches.
Ouh, il fait déjà du bien, lui. Super. Le bois est sec. On en a en masse. On va essayer de se faire une vraie belle grosse braise là, parce que c'est humide. Ce qui est bien de l'érable de Pennsylvanie, c'est que ce bout d'arbre-là, il a passé l'hiver à terre. Mais cette écorce-là, on dirait qu'elle protège bien quand même.
fais bouillir de l'eau, puis j'ai un repas lyophilisé. Tout simple. Ça va être chaud, ça va être bon. Je me souvenais pas, mais j'ai un beau bâton pour suspendre. Il est encore là, puis il est encore solide. Je vais m'en servir pour bouillir l'eau. L'eau bouille, il faut que je choisisse. Ça, c'est un bœuf Kung Pao. Ouais. Poulet grillé Kung Pao. Ça, c'est un pâté chinois. Puis ça, c'est une soupe poulet et orzo. Malgré que la soupe me tente, là, dans cette température-là, je pense que je vais y aller avec le poulet Kung Pao. C'est bon.
bon matin. J'ai bu mes cafés, puis là j'ai plus d'eau. Il y a le lac pas loin. Puis j'ai ma pompe. J'ai amené mes 2 nalgènes, puis on va aller chercher de l'eau. Ah, ça fait longtemps que je m'en ai servi. Donc ça... J'ai été me chercher un peu de bois, là. Il y a quand même beaucoup d'arbres morts ici, là. Autour du camp, il y en a moins, là, parce que quand même quelques fois que je viens ici. Mais il y en a en masse pareil, là. Puis le soleil s'est pointé le bout du nez. C'est très surprenant. Moi, j'ai parlé avec ma conjointe à la maison, puis c'est la grosse pluie. Là, je suis dans les Laurentides. J'ai entendu des véhicules sur le chemin forestier, là, qui est maintenant accessible. Et de une. On va s'amener un sac. Et de 2. Et voilà. Et de une. L'eau est claire. Faire l'autre. Bon, j'ai mes 2 litres d'eau, fait qu'on va retourner au camp, puis je pense que je vais en avoir assez pour le restant de la sortie. C'est le fun de marcher sur le sol ici, là. Toute de la mousse. Ça fait comme un coussin, là. Ouais, ben lui, je l'avais pas vu, puis il est pourri. Je vais aller l'examiner de plus près parce que ça serait surprenant qu'il tombe vers ma plateforme, mais il est vraiment juste à côté.
Il est encore très solide, là, mais il va être à surveiller. Là. Déjeuner. Quand même assez frais là. Hier j'ai entendu un gros souffle d'animal là. Tellement que je me suis levé puis j'ai fait du bruit. Mais j'ai pas entendu comme de pas là s'en aller. Mais c'était gros là. Fait que c'est peut-être monsieur qui a laissé ses traces là-bas. Là. Ou madame. Bon, ben, le soleil n'est pas resté. Là, il y a un beau couvert nuageux, tel que prévu. Je me garde des bâtons qui peuvent être utiles avec des grecs là, ou des Z. Il commence à y avoir plus de gens qui passent là. Des beaux petits sons. Il y a de la bébite. C'est parti les amis. Le feu est bien éteint. Mes 3 sacs sont ici. Il me reste à plier le matelas là, puis l'attacher sur le sac. Puis on est parti. Si vous avez aimé, laissez-moi un petit j'aime. J'espère que vous avez apprécié cette petite sortie-là autant que moi. Il y a de la bébite, là, c'est vraiment commencé. Ça a fait du bien, même si c'était pas ce que j'avais prévu. C'est toujours plaisant de retrouver une construction qu'on a fait puis que ça a tenu. J'ai été confortable sur ma plateforme. Fait que merci beaucoup, à la prochaine.